Jutunan phone kaham haina hai sing tini ongkha laikha manai sini ritani bagai abo hongkai sini area no sing tabuk tomakari go school mat nge sing haina hai tini ongkha laijak nai habno norokno tumuno subana ni musung khai sing no sini donation box teita sing tabuk thangai tongo abo hongkai tomakari sing yang tei tabuk thangnai bolgatha to obisoron thangnai obisoron ni hingkai sing chontai tikhai chontai ni khai sing bora khatai thangai mandai sing pai thago hongkai sini dogmali hati khomulango sing thangnai aba haike sini route map ta tabuk hongkai tumuno norok sing bai lama rok malai ba sobana ni musung tongkai sini manai ritani bagai norok sobai manuta sing tabuk thangai tongo sing kisa bathagai thangnai sing joto jaga thangnani abu ta sombhob yado aboni bagai sing norok no route map kisa sairi mani sing bo jaga bathaknai ang aboni norok no kisa sairi mani ta haike sing ta thanglai norok sing bai baksa tonglita retei norok sing bai oro je donation no dai aro online sobana hingkai sing online sini gpay number rijak tolao video screen norok online tibo soba kharmano tumuno sini o area ni ya hingkai ta haksal ni sobana ni musung tongkai norok sini gpay number rijak aro soba kharmano ta asuk na hamai